Өндә түгел, төштә күрҙем уны. Яҙғы таңдың һыҙылып атҡанын. Көмөш сынйыр булып теҙелешеп, ҡыр ҡаҙҙары осоп ҡайтҡанын. Ер йәм-йәшел ине, күк зәп-зәңгәр. Шундай яҡты сыуаҡ яҙ ине. Ергә, күккә, төпһөҙ зәңгәрлеккә ут та аҡылыңдан яҙ инде. Шундай яҡты сыуаҡ яҙ ине. Яз ишетте, мин ҡайттым. Бисәкәй ҡайтҡан. Асам, асам, хәҙер асам. Хәҙер, хәҙер. Инде ҡарағын шундай ваҡытта, эй, табылмаған. Асам, бисәкәй, асам. Хәҙер асам. Ҡолағыма ишетелгән. Былай булғас, бөгөн ҡайтабыҙ. Гел, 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 гел. Гел, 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 гел. Һаумы, Ҡәмәр апай? Ҡара, ҡара. Ҡара түгелме? Ҡайҙа? Ҡара, ҡара. Эй, ысынлап та. Ой, Алла, ниңә килгән ул елгә шымһанып? Ой, Алла. Кил, килгәнгә шөкөр итәйек, Ҡәмәр апай. Йөрөмә, ниңә саҡыраһығыҙ уны? Нимәгә кәрәк ул? Елгә ҡаза килтерә бит ул улар. Кит, ниндәй ҡаза була ти ул бына? Бына һуғыш алдынан да шулай ауыл өҫтөнән ҡаңғырҙашып, ҡыр ҡаҙҙары осоп йөрөнөләр. Осоп йөрөнөләр ҙә, минең ике һыу һөлөгө кеүек баламды алып киттеләр. Сит тупраҡтарҙа ҡалдырҙылар. Шунан алып килгәндәре юҡ ине. Кит, мәғлүм, кит! Көш, йөрөмә бында. Атаға, телең булмаһын, юғал. Әллә был ҡарсыҡ алышына башлаған инде. Теге, кәкүк әле, мындағы бар түгел әле. Ишетәһең, ана нисек кинәндереп ҡаңғылдайҙар. Кемделер эҙләгән һымаҡтар. Теге, яман, Әү. теге кәкүк әле, мындағы бар түгел әле ул. Эйе, эйе. Ҡайҙа йөрөй икән ул? Нишләп атмай шул мәлғүндәрҙе? Ҡайҙа үҙе ята ла? Ҡых, ҡых, Кит, ҡыу әле, ҡыума әле аларҙы. Нисә былай итеп ҡыуаһың? Күрәһең, бына изге ҡош бит ул. Ҡоҙғон түгел, төлөгөм түгел. Иң изге ҡош. Бәлки балаһыҙҙарға балап килә торғандыр. Ана, ҡара әле. Ауыл урам, ауылды урап булһа, кемделер эҙләгән һымаҡ. Ҡайталманылар шул. Ҡылым сыҡҡандарым, ҡыласын ҡайҙарым, ҡайталманылар. Уй, ҡайтырҙар, Ҡәмәр апай, ҡайтырҙар. Әйҙә, беҙгә киләйек, сәй эсәйек. Самауырымды тотоп, сәй эсәрбеҙ. Әйҙә, Ҡәмәр апай, әйҙә. Ҡайталманылар. Ҡайтырҙар, Алла бирһә, ҡайтырҙар, Ҡәмәр апай, ҡайтырҙар. Әйҙә, әй, әттәгенә. Был йөрөнө. һеҙ булаһығыҙмы? Мин дигеҙ. Ә һеҙ кем? Мин һеҙҙең ирегеҙ Байбулат менән бергә госпиталдә ятҡан һалдат булам. Тағы килдегеҙме? 20 йыл элек тә һеҙ миңә ауыр хәбәр алып килгәйнегеҙ. Хәтерегеҙ яҡшы икән. Айғының хәтере яҡшымы? Әле бына килеп, бына ҡурҡаҙы. Һеҙ һөйләгән хәлде иҫемә төшөрҙө. Минең күҙ алдымда булды ул тетрәткес көн. Дошман танкалары менән хәтер алыш барғанда беҙҙең траншея алдына бер ҡанаты яғланған 40 ал килеп төштө. 5 танканы томсап тороп, үҙенә бер ни ҙә булмаған Байбулат шул 40 аҙын ҡосаҡлап йығылды. Әйтегеҙ әле, һалдат. 20 йыл элек һеҙ бында ниңә килдегеҙ? Әгәр шул ваҡытта һеҙ мине эҙләп килмәгән булһағыҙ, минең яҙмышымда үҙгәреш тә булмаҫ ине. Фронтташтың аманатын тапшырыу һәр һалдаттың изге бурысы. Мин һеҙгә ирегеҙ Байбулаттың аманатын, һуңғы хатын тапшыра килдем. Ул хатты һеҙ миңә һәр ваҡыт тапшыра. Өнөмдә лә, төшөмдә лә. Эҙләп табып, хатта ҡәберемдә лә тапшырырһың шикелле. Мин һалдат бурысын үтәнем. Һаман көтәһегеҙме? Белмәйем. Белмәйем. Онотоу бар, көтөү бар. Ә мин көтмәйем, онотмайым. Мин тормош талабына буйһондом. Кейәүгә сыҡтым. Ләкин дөрөҫ эшләнем микән? Бына шуны уйлап ғазапланам. Беҙҙең ҡылған ҡылыҡтарыбыҙҙың иң әҙер хөкөмө ул хәтер. Һуғыш хәтере. Уйлап ҡарағыҙ. Бәлки ирегеҙ Байбулаттың һуңғы хатынан яуап табырһығыҙ. Һуңғы хатынан. Ҡарап, ҡарап киләм дә мин әйтәм, был минең иҫәнлегемә. Һәм нәҡ үҙе. Һаумы, бисәкәй? Алла, әптерәй, һау. Бында нишләп ултыраһың ояғынан биргән ҡаҙ һымаҡ? Башым әйләнеп китте. Әйҙә, ал сумаҙанды, ҡайтты. Әйҙә, әйҙә, хәҙер сәй ҡуйып ебәрәбеҙ. Сәй эсәбеҙ, Алла. Ҡаршы алған булыр инем. Ҡайтыуымды белдем белеүен. Ҡайҙан белдең? Тетрәткестәр. Бөгөн таң менән тауышыңды ишетеп уяндым да, сығып ишекте астым. Ҡосағыма Ләкин әптер әтеп Әбдерәхим тип һуҙып өндәштең. Сығып ишекте астым. Ҡосағыма яңы ҡалҡып сыҡҡан ҡояш нуры килеп тулды. Әһә, мин әйтәм, былай булғас бисәкәй ҡайта. Ә бына бит ҡайттым. Иҫән йөрөгәс, кеше ҡайта инде, йөрөгән ерҙәре менән. Иҫәнһең әле, Хоҙайға шөкөр. Бәрәкәт бала. Һин ҡайтҡас тапочка ла табылды. Вә донъяның хикмәте. Йә, бисәкәй, һөйләп ебәр күрер хәлдәрен. Ҡайҙа, мин сәй ҡуйып киләйем әле. Туҡта, туҡта, үҙем, үҙем, үҙем. Юл ғазабы, юл ғазабы тигәндәр, һин юлдан барып ҡайтҡан кеше. Хәҙер беҙ аны газдырына ҡалдырабыҙ ҙа. Шунан бисәкәй, һөйләп ебәр. Нисек йөрөп Йылыһы ла булманы, Бибигөл. Мейескә яҡманыңмы ни? Яҡтым, янмай. Йәғни, яна ул, яна ла һүнә, яна ла һүнә. Яна ла яна. Яман күрше инеп, яғыштырып өрөнө. Булмаһа инде, нишләрмен? Дөрөҫөн әйткәндә, Бибигөл, мин үҙем рәттән өйҙә лә торманым. Ниңә? Һин булмағас, әллә нисек өйҙөң ҡото ла юҡ. Үҙең беләһең, ҡотһоҙ өйҙән ҡышҡы урман да йылыраҡ. Сөнки урманда һәр бер ағас әпсерәгә үҙ кеше булып үткән. Ҡайғың бармы, шатлығың бармы, уларға һөйләһәң тыңлай беләләр. Әйттерһегә урман иле ҡағылған тип көлөп йөрөүселәр ҙә булды, көлһөндәр. Минең уларға иҫем дә китмәй. Ерҙәге эштәрен онотоп, ана космос тураһында ла хыялланыусылар бар. Бына урман ул минең космосым. Урман ул минең өсөн космос ғына түгел. Әй, Бибигөл, һин арығанһың, әллә ятып ялып тораһың? Әптерәй, әллә урманда ағастарың менән һөйләшеп йөрөп, мин юҡта күберәк һөйләргә өйрәнгәнмен. Шулаймы? Ярар, ярар, бөттө, бөттө, бөттө. Сәғәткә ебәрмәнеңме ни? Ебәрҙем, уныһы ла йөрөмәй. Бәй, нишләттең уны? Ай буйы йөрөмәне. Бына хрусталь вазаны шылтыр бултыртмай киткәнме, нисек төшөп ватылмаған? Ай, Бибигөл, мин бер нәмә төшөндөм. Өйҙәге әйберҙәр баҡһаң, ҡатын-ҡыҙҙы ғына тыңлайҙар икән. Бына һин киткәс, мейес тә янмай, сәғәт тә йөрөмәй, хатта бына хрусталь ваза төшөп ярылманы. Ҡыҫҡаһы тормош туҡтаған инде. Әйтһәм, әйтәйем инде, Бибигөл. Бер ваҡыт мин үҙем дә туҡталдым. Бына аяҡтарым ғына йөрөп яттылар. Нишләп ҡош телендәй булһа ла хат яҙманың, Бибигөл? Сәбәбе булды. Ниндәй сәбәп? Әлфиәләр нисек килеп сыҡҡанһыңдыр бит? Инә алманым. Бе, Өфөлә булып, Өфөлә йәшәгән ҡыҙың янына ла инеп сыҡманыңмы ни? Аралары шәптән түгел ине кейәү менән. Хоть телефонда аралашып тора тормай. Мин Өфөлә булманым, әптерәй. Бәрәкәт. Бына икән булманы. Путевкаңды Өфө курортына инде үҙем оҙатып ҡуйҙым. Бәлки инде башҡа санаторияға күсергәндәрҙер. Юҡ, бер ҡайҙа ла күсермәнеләр. Әптерәй, башым ауырта әле. Ҡалай бер йөҙәткескә әйләнгәнһең. Ярай, ярай, сәй бешерә, сәй ҡайнағанды. Ҡой, ана, һин ҡайтҡас, хәрәкәт башланды инде. Ал әле, ал. Киткән ҡаҙҙар кире ҡайта. Ниндәй һалҡын тынлыҡ өйҙә. Инән ҡалған иҫтәлеккә, тереләргә тик бер татыу аманаттың иң һуңғыһы, өс мөйөшлө һалдат хаты. Аттар, аттар, һарғайғандар, аямаған һеҙҙе йылдар, тик шулай ҙа юйылмаған иң ҡәҙерле изге юлдар. Хөрмәтле радио тыңлаучы иптәштәр, беҙ Үлгәндәрҙе көтә әсәйҙәр тигән тапшырыу тыңланығыҙ. Тапшырыу һуғыш ҡырҙарында ятып ҡалған яугирҙәрҙең һандыҡ төптәрендә һаҡланған хаттары буйынса әҙерләнде. Нимә булды, Бибигөл? Нимә өндәшмәйһең? Бер ни ҙә булманы. Башым ауырта менә. Ҡулдарым ҡалтырай. Сәй алып киләйемме? Юҡ, кәрәкмәй, рәхмәт. Әллә берәй дарыу ашайһыңмы? Юҡ, хәҙер үтә. Нимә булды? Әллә юлда берәй нәмә булдымы ни? Һорама. Бер ни ҙә булманы. Нисек һорама, нисек һорама? Беҙҙең өйгә ниндәй ҡаза килде? Бер ниндәй ҙә ҡаза килмәне, әптәй. Әйберҙәрҙе Бик ваҡытым еткәндер. Әйберҙәрҙе туҙҙырып ташлағанһың. Әллә берәй нәмә юғалттыңмы? Бер ни ҙә юғалтманым. Әйе, әптәй, юғалттым. Нимә юғалттың? Бер ҡәҙерле, бик затлы әйберемде юғалттым. Әйбер юғалтҡанға илап ултырыр ҡатынмы ни мин? Тетрәткес хәл. Уға ана Кәкүк Вәлинең Кәримәһе илаһым өйҙәренә инһәң йырып сыҡҡыр әйберҙәр однако. Әптәй, әйт әле. Мин юҡта өйгә инеүсе булдымы? Мин юҡта өйгә инеп, һандыҡта асыусы булдымы? Юҡтамы? Һандыҡты. Эйе, эйе, һандыҡта асыусы булдымы? Өйгә минән башҡа кеше инмәне. Әптәй, бәлки үҙең асҡанһыңдыр ҙа, әйтергә ҡыймайһыңдыр. Минме? Һандыҡты. Эйе, һандыҡты. Ниңә ҡабатлайһың әле, әптәй? Һандыҡты мин юҡта инеп, өйгә инеп, һандыҡты асыусы булдымы? Эйе, мин астым, мин астым. Әйберҙәреңдең иң затлы, ҡиммәтлеләрен һатып эстем. Шулай тип әйттергең киләме? Эй, Алла, әптәй, мин бит һине ғәйепләргә йыйылмайым. Нисек аңламайһың һин? Был донъяла бит, был тормошта иң затлы әйберҙән дә иң ҡәҙерлерәк әйберҙәр була. Нимә һуң ул? Алтынмы, көмөшмө? Эх, Бибигөл, һин әллә нишләп ҡайтҡанһың, икенсе кешегә әйләнгәнһең. Юҡ, әптәй, мин икенсе кешегә бик әйләнергә теләр инем. Ләкин алмайым. Былай бит аҡылдан яҙырға мөмкин, Бибигөл. Инде нисек аңларға һуң? Әллә мин аңларлыҡ дәрәжәләге ир түгелме? Эйе, мин беләм, ҡатын-ҡыҙҙың күңеле серле урман икәнен дә беләм. Уны көс менән дә, дәрәжә менән дә яулап алып булмағанын беләм. Әммә ләкин ана бар бит әле кәкүк ишле ирҙәр. Улар урлашалар, мутлашалар, һыуҙан ҡоро сығалар. Уна шундай ирҙәргә бисәләре йәбешеп яталар. Мин бит ундайҙарҙан түгел, Бибигөл. Ауыр миңә, Бибигөл. Ниңә күңелең миңә таш була ҡайтҡан әле? Атай? Өйгә минән башҡа кеше кермәне. Өйҙә янырак яңылыштың, атай. Мин керҙем. Һандыҡты мин астым, әсәй. Мин өйҙә инеңме ни? Бына ҡайттым әле. Нисек инде бына ҡайттың? Эй, һорау алмай тор инде, әсәй. Тәүҙә күрешәйек. Мама, әсәкәй. Мин генә ҡайттыммы һуң? Әй, Аллаға шөкөр. Привет, атай. Кейәү менән балаҡай нисек берҙе генә ҡайттыңмы ни? Улар нисек ҡалдылар? Эй, бөгөн әсәй минең бер урынға барып килгән бар әле. Туҡта, Әлфиә. Һандыҡтан нимә алдың? Әйт, әсәйеңә тынысландыр. Бер әйбер ҙә алманым. Өйҙә ҡабаланып сумочкамды онотоп ҡалдырғанмын. Гармуның бармы, әсәй? Илтеп бирәйем. Мә, ҡыҙым. Рәхмәт, атай. Ә эҙләгән әйберең урынында, әсәй. Әлфиә, туҡта, нимә ул эҙләгән урының, әйберең урынында? Эй, һин ниндәй ҡыҙыҡ кеше һуң ул, атай? Әсә менән ҡыҙ араһында сер булырға ла тейеш тә инде. Ниндәй сер? Ниндәй сер ул? Эх, ярар. Әсәйеңде тынысландырам тип кенә инде. Нимә, әллә беләгең һыҙлаймы? Көн боҙолор ахыры, бына һыҙлай. Китмә, йөрәк тә ҡайһы берҙә һыҙлала. Нисәнсе төш төн инде, бер төштө күреп һаташып уянам. Ниндәй төш ул? Ниндәй төш ул, атай? Имеш теге госпиталдә ятҡанда ошо ҡулымды ҡырҡып алғандар ҙа, кеше ҡулын ялғап ҡуйғандар. Ана шул ҡул көн дә үҙенең хужаһын эҙләп сығып китә лә, таба алмайынса тағы килеп ялғана. Гармунымды ҡулға алып уйнай икән, кеше ҡулы менән гармунда уйнап булмай икән ул. Бик хикмәтле төш. Ә һин гармуныңда уйнағыла әптерәй. Бәлки яраларың төҙәлер, ауыҙлыҡлауларың онотолор. Эй, шул, атай. Ҡуй, ҡуй, ҡыҙым. Ана төбөндәлер, ана төбөндә. Ниңә торған? Күптән ҡулыңа алғаның да юҡ бит гармуныңды. Түгел, атай. Уйнап ебәр әле. Беләһеңме ниндәй? Һаҡ ҡанасын. Ә мин әсәй менән бейем. Әйҙә, ҡалдыр гармуныңды. Күптән уйнағаның да юҡ. Субханалла! Ниндәй байрам, ниндәй туй бында? Ҡайтыу шатлығын байрам итәбеҙ, Ямал күрше. Бибигөл ҡайтҡанда икән. Һаумы? Әле генә киткәйнең дә, имен һау йөрөп ҡайттыңмы? Ҡайттым, имен. Ата, Әлфиә ҡыҙым да ҡайтҡан икән дә. Һаумы, ҡыҙым? Һаумы, Ямал апай. Ҡалай, бергә ҡайттығыҙ әле әсәйең менән? Һаумы, һаумы? Ярай, әсәй, мин киттем. Ярай, оҙаҡлама. Бик һуңға ҡалма. Тороп, тороп бер һоҡланам да инде, илле бәхетлеһегеҙ ҙә инде. Һөйөшөп, бейешеп кенә йәшәйһегеҙ бит. Тормош булғас төрлө хәлдәр була, Ямал. Әй инде. Төрлө саҡ тиң, төрлө хәл була тиң. Һин бер ҡағиҙәне онотмаң, бит, Бибигөл. Ниндәй ҡағиҙә ти тағы? Теге, эйелеп ҡал, эйелергә билең булғанда, һөйлөп ҡал, һөйлөргә ирең булғанда, ти торғайны атайым. Эй, Алла, ана һиңә күрһәтәм тип ошо билең менән элдәнеп әйтә лә ҡуя. Эй, Алла. Эштә ауыр эште күп эшләгән Шуны кеше. тызы ла, нығыраҡ тызы ла. Эх, Ауыртай. Эй, бөгөн көнө лә шуға ла ауырталыр, может. Үҙе бер төрлө, үҙе йылы, үҙе һалҡынсасы. Урманда рәхәт ул. Әллә урманға китәһең инде? Кит, бисәң ҡайтҡасмы? Былай ҙа ҡарағайланып бөткәнең бит инде. Ҡарағайландым. Шүрәлегә лә әйләндем. Урманға асыулай барһағыҙ, ҡытыҡлап үлтерермен. Сыбығына ла тигәнебеҙ юҡ. Хаҡын түләмәйенсә. Урман ялан атлар ҡундырмай инде беҙҙең Әптерәй. Нисегерәк торҙоғоҙ мин юҡтан? Һәйбәт торҙоҡ, һәйбәт. Шатлыҡ булған өйгә донъя тузмай тормай инде. Эй, Бибигөл, ҡоро тинә ише килешкән икән дә. Инде бигерәк батырайып ҡайтҡаның икән бит. Ҡуй инде. Теге, Бибигөл, минең батырым күренмәнеме шунда? Батырың? Эйе, Уфаға киткәйне. Нимә әллә? Тағы. Эйе, тағын врачтарға күренергә тип киткәйне. Әллә күрмәнем. Күрмәнем. Ҙур ҡала бит инде ул Өфө. Ә үҙең нисек һуң? Бая. Әҙерәк күрә белеп ҡалайым. Эй, ана андағы бая теге ҡыр ҡалын ҡарап йөрөгәндәләр инде. Эй, беҙ бисәләрҙең бигерәк күңелдәре нескә шул. Ул ҡыр ҡалдарын ҡарап илап та йөрөп. булғандыр инде, барып әллә керәңме? Бисә һелме ни? Бисә әллә ҡайҙа ҡасмаҫ инде. Юҡ, бисә бар юҡ. Һин мына ҡайтмаған батырыңа көн дә мунса яғаһың. Ҡара бара әле, һин фронтовикмы? Фронтовик булмаһаң, бер тапҡыр мунсаға бисәң менән бергә кермәү гонаһын ғына үтәһең инде, ҡайғыһын ғына. Ну яман, ну яман. Ямал. Әү. Кил әле, кил әле. Нимә, нимә? Анау һүҙеңде бисә алдында йышыраҡ ҡабатла әле. Ниндәй һүҙ тағын? Нимә әле ул мына? Эйелеп ҡал, эйелергә билең буғанда тиң бит. Эй, эй. Ярай, ярай, ярай. Ярай. Әллә ҡайҙа булды синең? Ҡайнап сыҡты инде. Ҡайнанымы? Ҡайнаны. Әйҙә сәй эсеп алайыҡ, Ямал. Бибигөл, әйтә этеп төртөп мунсаға ебәреүҙең сәбәбен аңлағанһыңдыр инде. Аңлап торам инде, аңлап торам. Һинең менән һөйләшә һүҙем бар инде. Әйҙә, әйҙә, күптән инде. Мына беҙ бала саҡта бергә үҫтек, шулай бит? Эйе, шулай. Һуғыш йылдарында бергә үткәрҙек, шулай бит? Шулай, шулай. Мына һөйләһәм, илап барам әллә бына ер. Эй, бисәләрем күңел бигерәк илап барам бит, һәр бер нәмәгә лә. Күңелең бигерәк. Беҙ бит инде ер трудҡа эшләнек. Кәбәнен дә ҡуйҙыҡ, урманын да ҡырттыҡ. Зыяратын да ҡаҙаныҡ. Эшләмәгән эш ҡалманы, кермәгән гүр генә ҡалды инде. Эй. Һөйлә, һөйлә, һөйлә мына. Бибигөл, һин әйт әле, һин минең турала берәй ҡырын һүҙ ишеткәнең булдымы? Ниндәй ҡырын һүҙ тей? Бер һүҙ ишеткәнем дә юҡ. Юҡ та һөйләмә. Һин тырыштың, ҡыҙыңды үҫтереп, уҡыттың, кеше иттең. Үҙең ситтән тороп институтта бөтөрҙөң. Ат ҡаҙанған уҡытыусы ла булып киттең. Мына мин әле лә шул, эй, һыйыр аҫты ҡараусы Ямал булып ҡалдым бит инде. Мына һиңә, Бибигөл, рәхмәт. Һин рәхмәтте үҙең әйтеп Тороп тор әле, үҙең дә бүлдермәй тор әле. Мына һин, Бибигөлкәйем, бәғеркәйем, йорт ҡорама, әптерәйемә күҙ ҡолаҡ ҡына булып тор тип килеп инә инең дә. Үҙем аҙналар буйы әллә ҡайҙа йөрөп килә инем. Мына был әле лә шул. Шул ваҡытта миңә берәй, шул ваҡытта әптерәйем минән көндәшмәнеңме тип әйтәйем икән. Әптерәйҙеме? Һин әйтмә. Эйе. Юҡ та һөйләмә, ике яҡтан бер төшөмә лә ингәнем юҡ. Ниңә ырғытып төшәһең әле? Мына һин дә ниңә тиһең? Мин дә бит ниңә тип өҙгөләнәм? Нишләп мине ул хәләтәремдән мыҫҡыллайһың? Мин уйнашсы ҡатын менән шул хәтлем. Кем? Минең ирем шуның өсөн фронтта ҡан ҡуйғанмы? Ғәзиз бисәһенең өҫтөнән көрһөндәр өсөн. Кем? Әптерәйме? Нишләп әптерәй булыр? Ә кем һуң? Кәкүк Вәли. Эй, Хоҙайым. Кәкүк? Эйе. Мына, бөгөн дә батырымды көтөп, мунса яғып, бына улар хатта тайт тип мунса яғып йөрөгәндә, был машинаһынан килеп төштө лә бит. Килеп, алдыма килеп теҙләнде. Минең былай ҙа эскән кешене күрҙем мине. Бөтә тәнем зыпыр итеп ҡала бит инде, ҡурҡҡан һымаҡ. Эй! Килеп баҫты ла, маймыл һымаҡ күҙҙәрен майландырып, көлә лә көлә, көлә лә көлә. Итһе шулай инде ул. Мин әйтәм, эй, Кәкүк Вәли, йәш сағында ла шулай итеп көлә инем, әле лә шулай итеп көлә алмай инем. Уй битһе. Ямал ханым, мин икенсе әйтеп тә көләм әле ул. Ситуацияһына ҡарап тиһең. Ул ниндәй ситуация тием әйтәм мин, әй? Әйҙә, ултыр машинаға. Урманға барып ситуацияны булдырабыҙ ти. Бөт ояты ҡәбәхәт. Бөт ояты. Мин ул ситуацияны булдырырға үҙ ирем барсы. Уй битһе. Булырмы? Булыр. Өшө нимә тиер ул? Беләм мин һине, бабайым. Көндә больницаға йөрөгәнен. Ҡойоғо ҡороған ти. Малай кәрәкмәйме? Бөт ояты. Ауыл дерсәк тере, ҡорт саҡыр. Эйе. Бына бына кәкүктәр бар бит кеше өмөтөн өҙөп. Алла, Алла. Минең ирем әллә ул хәтемдә эшлекһеҙ түгел ул, улай түгел. Бала булмағас та, Аллаға шөкөр, ҡулынан килмәгән эше юҡ. Бөтәһен дә эшләй. Больницаға йөрөй инде. Өмөтөн өҙмәйҙәр врачтар. Ана бит көн дә күрһәтеп торалар. Телевизорҙан. Береһенә йөрәк ҡуялар, береһенә күҙ ҡуялар, икенсеһенә бөйөр ҙә ҡуялар. Шунда йөрөйҙәр. Заманы шулай бит, Ямал, заманы шулай. Мөғжизә бит ул. Мөғжизәгә ышанырға ғына кәрәк. Белмәҫһең, быйылғы яҙ үҙеңә берәй малай килеп ҡуйғандыр. Эй, Гөлкәйем, бигерәк булыр, лә бит. Эй, берәү булһа бит, бүтән дә өмөт тә итмәҫ инем. Өмөтһөҙ генә шайтан, Ямал. Өмөтһөҙ. Кәкүк күҙенә ҡарап өмөтөңдө өҙмә. Ирең бит әле һинең менә тигән гөл кеүек ирең. Үҙе ҡеүәтле, шундай кәүҙәһе кәүҙә. Эйе, эйе. Менә. Ул ниндәй? Ана һабан туйҙарында тәкә алып ҡайтҡан бәүлән ине бит инде. Эй! Армияға киткән бер взвод һалдат, бер взвод һалдат үҫтереп бирәм ти торғайны. Теге колхоз идарәһендәге хәтереңдә әле, ҡарайғы бар бит әле. Теге, нимә, бригадир Зарифулла ағай менән. Эйе, эйе, ана шул тап үҙе, шул ҡарайғыҙы дағалай торған тимерсе яһайны, тәүге улындан ти торғайны. Шәп тимерсе Эйе. булған. Үҙе тимерсе булғанға. Шуны дағалай торған тимерсе. Эй, булманы шул, булманы. Булыр, булыр, ҡуй, Ямал, өмөтөңдө өҙмә. Эй, был һуғыш, ҡәһәрле һуғыш. Батырымды шул ҡәһәрле һуғыш булмаһа, батырым улай тип тә ҡайтмаҫ ине бит. Кәкүк бәләйҙең дә ана бит. Шулай итеп мыҫҡыллап минән көлөп тә йөрөмәҫ ине. Эй. Әйттем үҙенә лә, әйттем. Бына мине менән ҡағылма, Кәкүк бәләй, ҡағылма. Үҙеңде бисәңде тый. Ситуация, әллә кемдәр менән йөрөгән, ситуацияла бөлгән бисәңде тый. Балаларым әллә кемдән ситтән булып ҡуймаһын тинем. Әйттем, әйтмәй ни, әллә әйттем дә ҡуйҙым уны. Ямал, телең яман бит. Әйттем. Эһә, асыл ҡошон һандуғасы бында килеп ҡунаҡлаған икән тағы. Әллә генә бөгөн дә ҡалған. Килдем, бына бит. Көтмәгәйнегеҙме әллә? Күреп торабыҙ. Нимә булды? Нимә булды тип әйтәле? Һин ҡутыңшыҡ арҡаһында инде бөтәһе лә. Алда, ат, ат, алып, әҙәптәрәк һөйләш, Кәримә. Был һиңә магазин түгел, һин бында һатыусы түгел. Был белгең килһә, уҡытыусы өйө. Миҙалдарыңды йылтыратып йөрөһәң дә. Алла, белдек. Кем өйрәтә һуң әле мине? Ҡара әле, Кәримә. Әлбәттә, беренсенән, кеше өйөнә ингәс, ғөмүмән өйгә ингәс, һаулыҡ һорашалар. Икенсенән, әгәр ирешергә килгәнһең икән, минең быға ризалығым юҡ. Ризалығым бирмәйем. Тағы бер ҙә яманға шулай ҡанығаһың икән. Ана ишек. Һин ишегеңде күрһәтмәй тор әле, Бибигөлкәйем. Ана ҡара әле, Ямалдың минең миҙалдарыма ҡайһылай күҙе төштө. Таҡһын, нишләп таҡмай ти? Уны бит миңа хөкүмәт заслуженный һаҡлысы булған өсөн бирҙе. Маҡтанма һин, Кәримә. Бөтәһе лә заслуженныйҙар, беләһең килһә. Хәҙер коробка ғына өлөшәләр миҙалдарҙы. Хәҙер эшләргә кешеһе генә юҡ. Уның ҡарауы һин шәп эшләйһең. Бибигөл курортта киткәндә уҡытыусы өйөндә нимә эшләп ятҡаныңды беләбеҙ инде. Кем? Нимә? Нимә? Һин? Әптерәй менәнме? Әптерәймеш. Әптерәй урман ҡорто. Йә, Ямал, әйт әле бына. Ҡасан минең кәкүгем менән кәнтәләреңде туҡтата, ә? Һинең кәкүгең менән, ә? Һинең кәкүгең менән, ә? Әйт, Эй, Кәримә, эй, Кәримә. Әйтер инем дә бер һүҙ. Әйт һуң. Нишләп әйтмәйем? Ҡыҙым, Эй, төн етте ниһә. Яман, килелеү, ситуация булдырайыҡ тигән тора бит. Ниндәй ситуация ул, әй? Әле. Мин бит һалдат ҡатыны булып йәшәү рәхәт икән тигезме ни? Нисек? Мин бит уны һуғыштың башынан аҙағына тиклем көттөм. Үлгән похоронный килһә лә. Нишләп үлһен, ҡайтты бит. Ҡайта инде. Мин киткәс. Ҡайтмай уның хәле бармы? Ҡайтып инде лә еще ҡыҙ масаланып алған да. Ожиданием своим ты меня спасла. Йырлай торғайным ағырып. Мин бит уны һаман да көтәм. Көткән өсөн дә ҡайтты ул. Их, Бибигөл, мин бит һинең һымаҡ икенсе ир ҡосағына һикермәнем. Үҙемдең хәләлемде көттөм. Көткән өсөн дә ҡайтты ул. Бына нимә, Кәримә? Һин минең ярама ҡыл һалдың һалыуын. Ләкин мин һине ғәфү итәм. Аңлайым. Яратаһыңдыр кәкүгеңде. Ләкин шуны бел, ирҙәр улар мал һымаҡ. Йөрөй-йөрөй ҙә ҡайтыр һәр ерең. Бар, һин дә ҡайт. Нимә булды был? Был нимәштә был? Быға нимә етмәгән тағын? Эй, Алла! Ултырҙым ҡайын төбөнә, ҡайын төбө һалҡынға, ағасы Эләктерәй. булған Тауыш шуның яҡшымы? Уй, ғибрәт, әллә әҙәм ҡайтып киләме? Ой, ысынлап әптелә. Мусаға киткән ләһә. Алла. Ғүмере булмаған. Мин ҡайттым. Атаҡ, атаҡ, әптелә. Һин егет булып ҡайтҡаның түгелме? Бибигөл, гөлкәйем. Һин Мусаға киткәнең түгелме һуң? Хәҙер терәге үҙең ебәргәйнең. Ултырҙым ҡайын. Эй, ҡуй әле, йырламай тора, етер шул йырың менән. Үҙ тетрәткес хәл. Тағы ниндәй тетрәткес хәл? Фронтовиктың үҙ бисәһе менән мунса төшөргә лә хаҡы юҡмы? Эй, шул мине! Хаҡы Үпкәлә, юҡмы ни? үпкәләнә шуға. Үпкәләмәнем, ғәрләндем бәләкәс. Хаҡы юҡмы ни? Ярай, уның бисәң менән кем итерһегеҙ, эшкәртерһегеҙ, кәңәшләшерһегеҙ. Йыуындыңмы һуң, Әптерәй? Йыуынды. Ҡайҙа? Кит, лығырлама, башыңды ла йыумағаныңдан һуң. Нимә әле минән кеше бисә һорап ала? Ҡайҙа минең үҙ бисәм? Ҡайҙа Бибигөл? Бисәмде лә күрмәҫ. Үҙеңдең бисәңде танып аҡлы хәлгә етеп ҡайтҡанһың. Ҡотлайым, Әптерәй. Ярар, Әптерәйҙе һыйлағандар, Әптерәй иһерлек. Кем һыйланы? Кәкүк бәли. Астағфирулла тәүбә. Тағы шул кәкүк бәли. Үҙең шул кәкүк бәлиҙе ғүмер буйына күрә алманың. Үҙең ғүмер буйы шуның ҡотҡоһона бирелеп йәшәнең. Тетрәткес хәл тип һөйләйһең дә һөйләйһең. Бына ҡайҙа ул тетрәткес хәл, белә? Кәкүк саҡырманы, бисәһе Кәримә килеп инде. Ҡайҙа, Мусағамы? Мунсаға. Мәллә. Бына һиңә бер ситуация. Араҡы тотопмы? Араҡы тотоп. Ҡайҙа? Ҡайҙа? Ул кәпәт кенә булыр, булып булмаҫ тимә. Ҡайҙа инде тейер? Ҡайҙа, ҡайҙа, ямандарға. Шулай тигән. Шунан, шунан, шунан. Ҡотҡарығыҙ, үлтерәләр тип сәрелдәп илап килеп инде. Ҡайҙа нимә булған тағы? Тағы ни булған аны? Белмәйем, кем менәндер ниндәйҙер ситуацияла булған имеш. Ниндәй таған ситуация инде? Эй! Белмәйем, кемдер еткергән шуны кәкүккә. Шунан. Китсә әле, шунан. Әйттем бит, кәкүк бәлигә әйттем. Минең менән ҡағылма. Үҙең ҡослаған һөңгөгә ҡаҙалған бит. Һей, ана шулай бар, эй. Шунан, шунан, нимә булды тағын? Шунан һин барып ҡайғырма уларҙы. Нимә мин, батыр менән икәүләп? Батыр? Ниндәй батыр тағын? Һинең батырың. Асла! Батыр ҡайтҡанмы? Бына, һин нимә? әле ишелер ди. Йонсоғанһың тим, Әптерәхим бар күршемнең тегендә бүлмәгә ятып тор. Юҡ, минең әле һиңә бер әйтер. Сәйсәңме? Юҡ, минең әле һиңә бер әйтер һүҙем бар. Аҙаҡ әйтерһең. Айныҡҡас. Ундай һүҙҙе аҙаҡҡа ҡалдырмайҙар. Нисек, ярар һуң ҡуйҙы. Мин 20 йыл бергә йәшәп, һиңә ул һүҙҙе бер тапҡыр ҙа әйтмәнем бит. Бигүл, мин бит һине өҙөлөп яратам. Шайтан алғыры, яратам. Был минең иң дәрәжәлә, юғары дәрәжәләге һүҙем. Мине үлтерһәләр, үлтерәләр, тик һине тартып алып ҡына. Башҡаса юҡ. Юҡ. Рәхмәт, Әбдерәхим. Әйҙә йонсоғанһың. Я инеп ятып тор, йоҡлап тор. Бәлки. Эй. Аҙаҡ, әйҙә. Әптерәй йонсоған, әптерәй ял итә. Ай, нәмә тот ҡына. Әйҙә, ултыр. Һөйләшәйек. Атайың менән һәйбәт торабыҙ. Ҡәнәғәтһеңме? Йә хәҙер әйт инде, ниңә ҡайттың? Ҡайтҡым килде. Өфөлә ҡунаҡта булып үҙең кермәй ҙә ҡайттың. Бына үпкәмде белдерергә килдем әле. Борҡоламай ғына һөйлә. Дөрөҫөн әйткәндә. Һағындым. Һағынырға ла ярамаймы ни? Ярай. Ләкин кейәү менән бергә. Ну, әсәй, ну, әсәй. Ә бына быныһын инде беҙгә ҡалды. Һағынабыҙ, бергә һағынабыҙмы? Улаш кәрәк, бына быныһын беҙҙең эш. Борғоламай ғына һөйлә. Тағын, тағын боҙолоштоғоҙмо? Арағыҙҙан тағы ниндәй ҡара бесәй үтте? Эйе. Боҙолоштоғоҙ ҙа һин инде ташлап ҡайттың да киттең инде. Һинән яҡшы следователь сыға, әсәй. Ну, нимә эшләргә тейешмен һуң? Нимә эшләргә, нимә эшләргә? Төҙәтергә. Боҙған тормошоңдо төҙәтергә. Ниңә мин боҙған тип уйлайһың? Ә кем? Минме ни? Бит шулай, мин гел кейәүемде яҡланам. Яҡлайым, яҡланым. Һин бит әле сығып киткәнһең. Ул түгел. Хоҙайым, ниндәй ҡатын-ҡыҙ үҙенең көтөп торған донъяһын ташлап сығып китә? Әйт әле миңә, нимә тип атала шул? Нимә тип? Ҡурҡаҡлыҡ тип атала. Бер бәләкәй генә тормош ауырлығынан ҡурҡып ҡасыу тип атала был. Белмәйем, белмәйем. Йәшәүҙең эске мәғәнәһе юғалды. Айҙар буйына һөйләшмәйбеҙ. Өҫтәүенә эсә башланы. Ҡот осҡос бит был. Ә ни өсөн һөйләшмәйһегеҙ? Яратмайым мин уны, әсәй. Яратмайһың? Яратмайһың инде. Ә өйләнешкәндә фатиха бирегеҙ тип алдыбыҙға килеп торғанда һуҡыр инеңме ни? Яратмайым имеш. Башың бармы һинең, юҡмы? Башыңда әллә тауыҡмы йәһәмә? Ниңә улай һөйләшәһең минең менән, әсәй? Мин инде сабый түгел хәҙер. Сабый түгел? Ә ҡыҙ Яратмаҫҡа мөмкин? Гөл кеүек бит һинең ирең. Тағын айырылырһың, тағын барырһың. Ирҙәр һиңә кейемдер шул әйләндереп, алмаштырып торорға. Ана, ғәрип ирҙәр менән дә торалар. Атайыңа ҡара. Һуғышҡа киткәндә һыу һөлөгө һымаҡ ине. Ҡайтты инвалид булып. Торабыҙ, Аллаға шөкөр. Тораһығыҙҙыр шулай, эйе. Ә, Зөләйха ханым, Зөләйха ханым ире. Һуғыштан ике аяҡһыҙ ҡайтты. Балаларын да ҡарай, ирен дә ҡарай. Нисегерәк ҡарай бит әле. Һәйкәл ҡойор инем ундай ҡатындарға. Һәйкәл ҡойоусы ғына юҡ. Бына үҙем ҡойор инем. Яратмайым, имеш. Яратмайым, имеш. Беҙ һине көсләп бирмәнек, балаҡайым. Үҙең сыҡтың. Ҡыҙ сыҡҡан урынында таш булып батырға тейеш. Белмәйем. Әйбәт кеше тура килгәндә сығып ҡалайым тинем. Ярата алырмын тинем. Юҡ, әсәкәйем, мин яратмайым уны. Ә бала? Ә бала тураһында уйланыңмы һин? Нимә Ниңә өндәшмәйһең? Нимә әйтереңде белеп торам инде, әсәкәйем. Бала хаҡына теләһә лә, теләмәһә лә йәшәй. Ә бына мин йәшәй алмайым, алмайым. Бала алдында оят миңә. Ул үҫкән һайын оятыраҡ буласаҡ. Сөнки яһалма ғаиләләрҙә яһалма мөнәсәбәттәр ҙә үҫә бит. Әсәкәйем. Һин минең әсәйем генә түгел, уҡытыусым да. Хәтереңдәме, унынсы классы тамамлағанда һин беҙгә мөхәббәт тураһында әңгәмә ҡорғайның. Кеше ул ҡанатлы ҡош, ә мөхәббәт уның ҡанаты тигәйне. Ә хәҙер үҙ принциптарыңа ла ҡаршыһыңмы ни? Тормоштоң үҙ талаптары бар, балам. Уларға буйһонорға ла тура килә. Ә миңә буйһонғом килмәһә? Нимә? Нисек инде буйһонғоң килмәһә? Нәҫелебеҙҙә булмағанды эшләйһең, ҡыҙым. Һинең был эшеңә, был ҡылығыңа минең бер генә лә ризалығым юҡ. Ни өсөн? Ҡыҙың һинең һымаҡ йәшәргә теләмәгән өсөн генәме ни? Нимә? Эй, һин однако эгоистка, әсәй. Туҡта! Выжданың бармы һинең, юҡмы? Әсәйең яратмай йәшәгән тип әйтергә уйлайһыңмы? Юҡ, һин яратҡанһың. Әммә атайымды түгел. Ә һандыҡ төбөндә ҡартайып бөткән кемдеңдер хаҡына табынып йәшәгәнһең һин, әсәй. Балаҡайым. Аҡылыңа кил. Был хатты яҙған кеше бит. Был хатты яҙған кеше бит. Һинең. Һинең үҙ атайың. Минең үҙ атайым. Тағын килдем Серле күл буйына. Ҡыҙыма үҙ атайым тураһында һөйләп биргәс, түҙә алманым. Килдем. Ә Серле күл һаман да сер менән тулы. Шул серлелеге менән үҙенә тарта ла инде ул. Беҙҙе йәштәрҙе. Ҡайҙа ул? Киске уйындар. Ҡайҙа ул дәртле йырҙар? Ҡайҙа ул утлы бейеүҙәр? Ҡайҙа һин? Эй, ҡанатлы йәшлек! Бында, бына мин. Юлдар аша шулай ишетәм кеүек. Байбулатымды. Ниңә көттөрәһең ул? Ул көттөрмәй. Мин үҙем көтәм. Мин уны мәңге көтөргә лә әҙермен. Ишетәһеңме? Әнә ҡыр ҡаҙҙары ҡыңғылдай. Байбулат ул. Серле күлдә йөҙөп йөрөй. Иртәгә беҙҙең туйыбыҙ була. Ҡотло булһын. Рәхмәт! Ҡыр ҡаҙы ҡысҡыра түгелме? Бында ниндәйҙер ҡыр ҡаҙы асып ҡалған. Бәй, тотайым сәлеүҙән. Тоталманым. Ипләйһеңме, Байбулат, һиңле? Бәләкәй саҡта беҙҙең өй янындағы ҡайын башына менеп, ат булып ҡыңғылдай инең. Мине ат телендә һөйләшергә өйрәттең. Юҡ, өйрәткәнмен. Хәҙер ана ат телендә генә һөйләшә башланым. Һөйләшәм шул, һөйләшәм. Ҡыйғаҡ, ҡыйғаҡ. Әйт әле, нимә тип әйттем? Һин миңә ҡанат ҡуйҙың, хәҙер мин ҡанатлы тинем. Инде ҡанатлы булһаммы? Инде осорға ла өйрәнһәмме? Нимә эшләрмен? Һин ҡайтмай торған ерҙәрҙән осоп барып йөрөрмөн дә һине алып ҡайтыр инем. Беләңме? Ә ниңә һеҙ шулай ул ерҙәр? Ҡатын-ҡыҙға ҡанат ҡуяһығыҙ ҙа осорға өйрәтмәйһегеҙ. Белдем, белдем. Юҡ бөгөн. Тормош шулай ҡоролған. Ҡатын-ҡыҙ көтә белергә, ир кеше ҡайта белергә тейеш. Ҡатын-ҡыҙ көтә белергә, ир кеше ҡайта белергә. Ҡатын-ҡыҙ көтә белергә, ир кеше ҡайта белергә. Байбулат, әйт әле, мин уларҙы көтә белермен, мин көтөрмөн. Ә һин ҡайтырһың. Әйт әле, Байбулат, ҡайтырһыңмы? Сеү, сеү, бөгөн ни булды һиңә? Ни булды? Мин һине өҙөрөп яратам. Һин дә беләм, яратаһың. Ләкин бер-береһен өҙөрөп яратҡан кешеләр бәхетле булмай, тиҙәр. Беҙ бәхетле булырбыҙмы, Байбулат? Бәхетле булырбыҙмы? Таби бөгөн. Ни һөйләйем мин? Кемдәр әйтә уны? Иртәгә беҙҙең туй. Ә һинең башында әллә ниндәй уйҙар. Ниңә шулай бөгөн? Мин ҡурҡам. Мин һинең өсөн ҡурҡам. Ләкин ниңә икәнен үҙем дә аңламайым. Ә һин донъяға ҡара. Ниндәй матур кис бөгөн. Ә зәңгәр күк, зәңгәр күктең зәңгәрлегенә ҡара. Бына-бына күк ҡабығы асылыр ҙа. Ниндәйҙер мөғжизә булыр төҫлө. Ә һин мөғжизә булыуын теләмәйһеңме ни бөгөн? Һин шағир, Байбулат. Ә серле күл ниндәй матур бөгөн. Ниндәй яҡты. Күрә. Эй, серле күл! Ас сереңде! Эй, ас сереңде, серле күл! Яңғырай! Ишетәм. Ошо серле күл тураһында бер серен һөйләйем һиңә. Әйҙә. Борон-борон заманда, ә бәлки унан да элегерәктер, ошо күл буйына алыҫтан бик алыҫтан бер ҡыр ҡаҙы алышып сыҡҡан. Ошо күлдә сумып ҡына сығырмын да, ары осормон тип уйлаған. Ләкин ни күҙе менән күрһен, күл буйы иҫ киткес серле яҡтылыҡ менән балҡый икән. Шулай итеп ул ҡыйғаҡ-ҡыйғаҡ тип осоп йөрөй торғас, ошо күл буйында тағы бер мөғжизәгә тап булған. Күл буйында баҫмала күҙ яуын алырлыҡ бер сибәр ҡыҙ кер сайҡай икән. Ошо ерҙең сихри матурлығына, ошо ер ҡыҙының сибәрлегенә хайран ҡалып, үҙе лә һиҙмәҫтән кешегә әйләнгән. Бына шул ҡыр ҡаҙы, минең олатайымдың олатайы, ә баҫмала кил сайҡаған ҡыҙ, өләсәйемдең өләсәйе булған. Бына шунан бирле беҙҙе ҡыр ҡаҙҙары нәҫеленән билдәләр. Ҡара әле. Байбулат, ысын булғанмы? Булған. Һин ҡыр ҡаҙы? Ҡыр ҡаҙы. Таныш булайыҡ, иптәш ҡыр ҡаҙы. Мин Байбулат атлы егеттең кәләше Бибигөл булам. Кәләшем, кәләшем. Кәләшем. Ниндәй матур һүҙ ул? Кәләшем. Кәләшем минең, Бибигөлөм. Мин уны 1000 тапҡыр ҡабатларға ла әҙер. Кәләшем. Ҡыр ҡаҙым минең, Байбулатым. Ҡыр ҡаҙым минең, Байбулатым. Туҡта. Йәштәр тауышы сыға. Эйе. Ана киләләр ҙә анан. Әйҙә, беҙ ҡайтып алып кейенеп киләйек. Бөгөн Киске уйын. Киске уйын. Киске уйын. Киске уйын. Рәхмәт, рәхмәт. Тәмле. Изге шишмәнең һыуы бит ул. Әптерәгә лә шалырһың, эс, эс, ҡайҙа, тағы бер ҙә эсәйем әле. Әптерәгә. Рәхмәт, ҡәҙерле. Әйҙә, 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 ҡарапай, әйҙә, әйҙә, әйҙә. Ниндәй һуғыш? Герман һуғыш асҡан. Бригадир Зарифулла ағай әйтте. Һуғыш? Байбулат! Һалҡын килде. Әле ҡатын-ҡыҙҙар ҡайныһы ат санаһына, ҡайныһы бәләкәй санаға тейәлеп, егелеп эшкә тотондолар. Һуғышҡа тиклем әҙер утынды ғына индереп яғып өйрәнгән ҡатын-ҡыҙҙарҙы колхоз 4 йыл рәттән ауылдан 60 саҡрым алыҫлыҡтағы леспромхозға ағас ҡырҡырға ебәрҙе. Декабрь төштө. Бәхет. Ата, ана кем? Иҙергә ярай микән? Ата, һалдат ҡайтып килә түгел. Ата, Әптеләһем улым, мин түгелме? Әптеләй улым, һаумы ғына улым, һаумы ғына. Һаумы, Әптеләй? Аллаға шөкөр, иҫән һау буласың ҡайтып инде. Шунан хәлдәрең нисек? Станцияға яҡын йәшәйһегеҙ икән. Утығыҙҙы күрҙем дә, мин әйтәм, инеп сығайым. Ҡыуып сығармаҫтар әле, тип. Ата, Әптеләй, әллә ярланғаның инде башың? Баш ул былай ғына мына булды, миңә өйлә ятты инде. Әй, шулаймы? Әй. Шөкөр, шөкөр, ана ҡайһы берәүҙәр ике аяҡһыҙ, ике ҡулһыҙ ҡайталар. Шөкөр, ҡайтҡанһың. Бына беҙ генә. Нимә, әллә берәй нимә булды? Эйе, бына Байбулаттан хат. Эх, Байбулат, Байбулат. Ҡарап ҡына иткәндәр бит башҡа. Апай, гөлдәре ҡайҙа икән, һандыҡта микән шунда? Аның һәр йоҡонан торһа бит. Һалдат ҡайтҡан яман. Әптеләй ҡайтҡан. Әптеләй һинме, Әптеләй һаумы? Бибигөл, ҡайғыңды уртаҡлашайым. Ниндәй ҡайғы? Ниндәй ҡайғы? Кем хатын? Кем бирҙе? Ямал был кем, кем бирҙе был хатты? Апай, кит янына. Был бит миңә тигән хат. Байбулат. Байбулат, сеү, Бибигөл, сеү. Юҡ. Ышанмайым. Ышанма, туғанҡайым. Ышанмайым мин был хатҡа. Мин бит уны әле генә күрҙем. Мин бит уны, мин бит уны әле генә күрҙем. Ул бит миңә ҡайтам тине. Ул бит миңә ҡырҡаны булып булһа ла ҡайтырмын тине. Ышанмайым. Яман. Ышанма, туғанҡайым, ышанма, ҡайтыр, ҡайтыр. Ышанмайым. Эх, Ямал бейе. Бибигөл, бейе, бейе, бейе. Һуғышты. Бөтәһен дә онотам, бейе китә. Бибигөл! Ҡырҡ дүртенсе йылдың ул декабренән һуң баш өҫтөнән шаулап 20 йыл үтеп китте. Ошоға тиклем миндә ике Бибигөл йәшәне. Береһе инде тормош талабына буйһонған, инде олоғайып барған ир ҡатыны. Икенсеһе инде һаман да Серле күл буйына килеп, үҙенең Байбулатын көткән йәш Бибигөл. Тормош һаман да үҙ ағымы менән китеп барыр ине лә. Әгәр ҙә ҡыҙым ҡайтып, һандыҡ төбөнән Байбулаттан хатын килтереп сығармаған булһа. Атай, һин ҡайҙа? Ни әсәйем эсмәнең? Ҡыҙым, был хатты кем яҙғанын белдеңме инде? Белдем. Ул хаттан һуң донъя үҙгәрер тип уйлайһыңмы? Улай тимә, ҡыҙым. Сәйеңде аңларға тырыш. Ә мин китәм инде, ҡыҙым. Китәһең? Ҡайҙа? Ни һөйләйһең ул, атай? Улай тимә, ҡыҙым. Бәхетле Әсәйеңә оҡшаған балалар бәхетле була. Бәхетле бул, ҡыҙым. Икегеҙ ҙә бәхетле булығыҙ. Туҡта, атай. Юҡ, бер ни ҙә аңламайым. Ниңә шул хатты һаҡланы икән, әсәй? Буш хыял менән йәшәй торған заманалар үткән бит. Ниңә шуны аңламай икән, әсәй? Рәхимә ҡыҙым. Әсәйең дә аңларға тырыш. Ә беҙ уның менән ғүмер буйы аңлашып йәшәнек. Ә хәҙер мин китәм инде. Китәһең ҡайҙа? Шулай хәл иттем, шулай хәл иттем, ҡыҙым. Тик зинһар әсәйеңә әле генә әйтмә. Аҙаҡ үҙе аңлар әле. Атай! Әйҙә, ҡыҙым, әйҙә. Атайың ҡайтманымы? Юҡ. Сәғәт нисә? 10 тула. 10 тула. Ул һаман да юҡ. Шалтыратма әле шул аяҡтарыңды. Әллә киткәндер ғәҙәт. Бәйем шыҡырын ауыртырған. Йыуам-йыуам, һис бөтмәй. Сәй эсәһеңме, әсәй? Юҡ, эсмәйем. Әсәй, ниңә лә һин ҡыҙып бараһың әле ул? Бәй, мәктәптә берәр шөбһә булдымы әллә? Булманы. Әллә ниңә күңелем урынына ултырмай. Ниңә ярамайһың әле әсәйеңә? Кем телендә? Бәлеш. Был хатты түгел кем һораны? Мин алдым. Ә ниңә? Кем һораны? Атайыңмы? Шулай ҙа күңеле айнымда. Ә һин алдың да бирҙең инде. Эй, ҡыҙым, ҡыҙым. Асыуланма инде, әсәй. Асыуланма. Нимә эшләгәнеңде беләһеңме һин? Эй, ҡысҡырма соң инде, әсәй. Нимә эшләгәнең ул тиклем? Үҙ тормошоңдо боҙғаның етмәгән, хәҙер инде беҙҙекен ебәрергә уйлайһың. Нимәгә ул ялған тормош? Нимә? Ой, әсәй, ғәфү ит. Мин улай тип әйтергә теләмәгәйнем. Һантый мин, һантый. Ниңә тотондом инде шул хатҡа? Ниңә тотондом? Мин бит һеҙгә насарлыҡ теләгәндән түгел, ә тормошоғоҙ боҙола күрмәһен өсөн генә. Тимәк, һин әсәйеңде ялғанлыҡта, икейөҙлөлөктә ғәйепләйһең. Әсәкәйем, күгәрсенкәйем. Һин бит минең өсөн юҡ. Бер ни ҙә аңламайым. Икегеҙ ҙә ғүмер буйы ғәҙеллектең, намыҫлыҡтың идеалы булып килдегеҙ. Үҙең бит һин мине бер ваҡытта ла алдашмаҫҡа өйрәтә инең. Ниңә ул хатты һаҡлап ҡуйҙың? Алырға ла уҡытырға ине. Бәләкәй генә ялғанлыҡ ҙур әүерелеүе мөмкин ине бит. Алырға ла уҡытырға. Әйтеүе генә рәхәт. Әйтеүе генә анһат. Был хатҡа бит әсәйеңдең күпме күҙ йәштәре түгелгән. Әгәр уҡытһам бит, уның йөрәге ярылыр ине. Ул да бит кеше. Ул да кеше. Аңлар ине әле. Минең кеүек ише ҡатындар аҙмы ни? Ике яҡты бер төшөнә кермәгәндәр ҙә бар бит. Барҙыр. Барҙыр. Ләкин әсәйем ундайҙарҙан түгел. Байбулат атайым иҫән булһа әгәр, мин Әптер атайыма сыҡмаған да булыр инем. Юҡ, юҡ, балаҡайым. Әптер атайыма сыҡҡанға үкенә тип уйлама. Әсәй, Әптер атайға ниңә сыҡтың тип әйтмәйем бит мин. Сығып яҡшы эшләгәнһең. Нисек сыҡмаҫҡа инде шундай кешегә? Тик Байбулат атайымдың үлгәнен белә тороп та, көтөп тә, көйөп тә йәшәү Йәшәү һоҡландыра ла, аптырата ла мине. Эй, балаҡайым. Яҙғайым бит мин. Ҡыр ҡаҙҙарын көтөп йәшәнем. Бөгөнгөләй хәтеремдә. Байбулат атайым һуғышҡа киткәндә. Бибигөл, көт. Һинең Байбулатың ҡыр ҡаҙы булып булһа ла ҡайтыр тине. Һинең ҡыр ҡаҙың ҡайтыр тине. Һәр кемдең дә ҡыр ҡаҙы булырға тейештер бит, балам. Бына бит, үҙеңдең ҡыр ҡаҙыңды тапҡанһың, ә мин үҙемдекен шәйләмәй үҫкәнмен. Табырһың, табырһың, ҡыҙым. Ой, әсәй. Кем булды был? Әйҙә. Бигерәк тә Байбулат атайым. Иҫемә төшөрҙө лә ҡуйҙы. Хәтерләйһеңме, уның менән беҙ бер класта уҡығайныҡ. Ул һаман өйләнмәгән. Миңә күҙе төшөп йөрөй торғайны. Әлфиә, ҡыҙым, халыҡ ни әйтер? Инергә ярайҙыр бит? Ярай, әлбиттә, ярай. Бибігөл ҡотто был яманымды. Ниста, сөбханалла, нимә тип ҡотлайым инде, ярамай ҙа һинең, юҡ. Әйткән дә килгән дә уға бит, булған да уға малай. Нимә, әллә, үҙем дә белмәй йөрөгәнмен бына. Ай, Хоҙайым, Батырым. Хоҙайым. Рәхмәт һиңә, рәхмәт, гөлкәйем, рәхмәт. Батырым ҡосаҡлы. Эйе, батырымдың ҡыуанғанын күрһәм. Менән исем дә уйлап ҡуйҙыҡ. Нимә тип? Йәйе, малай булһа Байбулат, ҡыҙ булһа Бибигөл тип. Ана, ана. Ле? Рәхмәт. Әгәр ҙә теге икәү, өсәү булһа, теге батырымды армияға бер взвод һалдат үткәреп бирәм тигәне. Тапмай ул инде. Әйтмә лә инде. Әйтмә лә инде, һөйләмә генә инде. Эй, ата, Әптеләй өйҙә юҡмы? Теге, ҡәҙер Әлфиә ханым, әллә нисек булып киттесе. Әлфиәнең кәйефе юҡ. Аһа. Кәйеф китеберәк тора. Бөгөн кәйеф китә торған көнмө ни? Сөгөләр миңә сығарманы. Һа, егете кем? Хәйҙәр тейҙе шунда. Бел, һәйбәт егет бит ул. Агроном бит ул. Ниңә ҡыл сығармайһың? Әлеге балаларҙы тотоп була өйҙә. Бер аяғы бишектә, икенсе ишектә. Сыҡһын. Әлфиә ханым, ҡайҙа һин? Бар, бара торған ереңә бар, ҡыҙым, бар. Әсәйең риза. Бөгөн әсәй. Бөгөн ҡыр ҡаҙҙары ҡайтырға Ана, ҡайҙа ҡыр? Эй, ҡайҙа тилмереп көтөп тора тигәндә ишек төбөндә. Кем әйтә? Хәйҙәр, ул белә. Әйтер, әйтер, агроном да һам. Ярай, ярай, мин дә ҡайтайым әле. Ә миндә йомошом бар ине. Эй, был йомошомдо әйттең дә һам. Анан да шатлыҡлы йомош булмай ҙа һам. Эй, ҡыуаныстары. Әйтер, әйтер. Киткән ҡаҙҙар кире ҡайта. Алған иҫтәлеккә терелергә тик бер Инде мин көтөп арыным. Арыным мин, Байбулат. Һине көтөп арыным. Хоҙайым, нимә һөйләйем? Кисер мине. Кисер. Бибігөл, ҡәҙерлем. Бәлки был һуңғы хатымдыр. Бәлки минең һүҙҙәремде һуңғы тапҡыр ишетәһеңдер. Башҡа күрешергә насип булмаһа, һин шуны иҫеңдә тот, ҡәҙерлем. Һинең Байбулатың үҙ өҫтөнә төшкән бурысты Ватан алдына биргән антына тоғро булып үтәне. Мине был донъянан китеү ҡурҡытмай. Үлем бар, мөхәббәт бар донъяла. Һуғыш мине аяҡтан йыҡты йығыуын. Әммә ләкин һине йөрәгемдән тартып ала алмаясаҡ. Бөтә һуғыш дәһшәттәрен үтеп, мин бер нәмәгә инандым. Кеше үҙенең мөхәббәте менән тере. Әгәр һин дә шуға инанаһың икән, әгәр минең мөхәббәтем һинең йөрәгеңдә йәшәй икән, тимәк, мин тере, мин үлмәйәсәкмен. Байбулат, минең бит һинең алда гонаһым бар. Ниндәй гонаһ? Мин иргә сыҡтым. Кемгә? Әптерәйгә. Шуны уйлап, ғүмер буйы ғазап сигәм. Дөрөҫ эшләнемме? Юҡмы? Ирҙе һайлай белгәнһең. Өҙгөләнмә, Бибигөл, мин һиңә хөкөмсө түгел. Рәхмәт. Рәхмәт, Байбулат. Хуш, Бибигөл. Хуш. Һинән ҡалған иҫтәлеккә терелергә тик бер татыу аманаттың иң һуңғыһы өс мөйөшлө һалдат хаты. Аттар аттан һарғайғанда. Уға ниңә өҙгөләнәһең әле? Юҡ, һин тыңла. Бүлдермә. Мин бит йылдар буйы уның хатын һинән йәшереп кенә уҡып, төндәр буйы илай инем. Ниңә шулай иттең тип һорамайһың да бит, исмаһам. Һорамайым. Байбулатты онота алмайһың икән, уға минең үпкәм юҡ. Ниңә әле оноторға тейешһең? Һуғышта үлгән өсөнмө? Һуғыш егеттәрҙең иң аҫылдарын алып ҡалды. Әгәр ҙә һин Байбулатты оноттом тиһәң, минең алда ике йөҙлөләнгән булыр инең. Ә һин быны эшләй алмайһың. Һуғыш менән хәтер араһында азапланаһың икән, уға һин ғәйеплеме ни? Һуғыш ғәйепле. Һуғыш. Һуғыш. Ләғнәт төшһөн шул һуғышҡа. Бибигөл. Бүлдермә. Һөйләгәс һөйләйем әле. Мин бит Өфөгә курортҡа китәм тип киттем. Һине оҙатып ҡалдым. Ләкин мин бит курортта булманым. Тынғы белмәҫ йәнемә тыныслыҡ эҙләп киттем Байбулатымдың һуғышҡан ерҙәренә. Украинаның бер кескәй генә ҡалаһында эҙләп таптым мин уның ҡәберен. Ҡәберен таптым да, ләкин күңелемә тыныслыҡ таба алманым. Курорт менән генә күңел яраларын дауалап буламы ни? Быны ла бит мин һиңә әйтмәйенсә эшләнем. Был хилафлыҡ, Әбдерәхим. Бик ҙур хилафлыҡ һинең алдыңда. Хилафлыҡ түгел, әсәй, хилафлыҡ түгел. Ә ҡыр ҡаҙҙары тағын ҡайтыр әле. Беҙ уларҙы өсәүләп ҡаршы алырбыҙ. Шулай бит, атай?